lagi yang terkenal dari Indramayu adalah mangga. Sekarang saya lagi berada di pasar tradisional mencari mangga Indramayu untuk dimasak. Halo Pak. Halo Neng. Saya lagi cari mangga. Boleh, boleh. Berapa sekilonya Pak? Oh kalau banget Indramayu itu ya harganya 10.000 Neng. 10.000? Indramayu asli. Boleh deh, saya beli sekilo aja. Boleh, boleh. Boleh. Makasih. All right, I got the mango now. It's time to cook. Tell me all. I feel the heat gonna take you to the beat. Yeah. Wanna come and get it. Now what you got? Cause I'm gonna come in hot. Yeah. Yeah, I'm runway ready. I wear my fancy heels. That's so good. Mangga Indramayu ini akan saya bikin mangga madu, jadi mangga dan madu, sticky rice itu artinya ketan. Yang pertama, saya akan membuat ketannya. Ketannya 250 cc air putih. Ketannya akan kita masak dengan air dan santan. Jika memasak dengan santan, walaupun ini untuk dessert atau snack yang manis, tetap saya menggunakan sedikit garam. Kemudian ketan yang sudah dicuci bersih kita masukkan ketannya, kita aduk, tunggu sampai mendidih. Di sini saya sudah ada ketannya yang jadi bentuknya seperti ini. Yang berikutnya saya akan membuat saus santan. Satu pak santan yang sudah jadi, tambahkan sedikit gula, hanya sedikit saja. Aduk sampai santannya lebih mengental. Sementara menunggu santannya matang, saya akan potong mangga Indramayunya. Yang kita perlukan adalah daging dari mangga Indramayu ini. Kita ambil dagingnya. Mangganya akan saya tumis dengan madu, honey, mentega, dan sedikit kayu manis bubuk. Sedikit mentega. Masukkan mangganya. Saya ada sedikit brown sugar. Tambahkan sedikit saja. Dan bubuk kayu manis. A little bit of cinnamon powder. Bau kayu manis itu selalu mengingatkan saya ke Thanksgiving. Sekarang kita taruh di piring semuanya. Ketannya. Ketan yang sudah matang. Kita cetak ketannya. Kemudian mangga. Delicious. Taruh di atas. Saus santan. Taburkan sedikit di atas mangga. Sekarang ketan mangga ini akan saya cicipkan ke anak-anak sekitar sini. This is it, honey mango and sticky rice ala Chef Vera Quinn. Baby, oh, you love me when I move it real slow. Starting